Phainai 2023 bisio wngnai Bidhan Sabha ni kotor chongmari, o chongmari wngkha jotoni bagwino kotor chongmari. 2018 bisio agini haste haphangno swlaiwi BJP no kwplai khaikha lukurok. Phiya phainai bwskangni o kotor chongmario Tiprasarokni hamkraini bagwi Bubagrano eba Tipra Mothano kwplai khaina muchungjago. Haini bagwino tabukni simino tiyar wnglaijak Tiprasa lukurok. Bwskangni o kotor chongmari eba chobani bagwi tini srang salo West Jamubasai ADC village ni Poddomohon kami amchaio joto nukhungo thangwi lukurok bai malaiwi kok salaikha. O pandao phaimanjakha Tipra Mothani Central ni adong borom gwnang Manob Debbarma tei YTF ni Block President borom gwnang Sahil Debbarma. Chwngno phalwi chanairok, daktino komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnairok, dophani swrangno nangkha. Chini Bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tini West Jarolbasai bisio chwng nok brum brum haplaikha Bubagrani thansani kok hai thansani mari phainani bagwi. Chwng miya 27 tarikni simi ongkhormani chwng tini jora aswk West Jarolbasai tongkho chwng teibo chwng mankhe chini 15 ta bisio chwng nok brum brum hamnai, chini YTF bai songjak tei chini oro joto TWF, chini YTF tei central ni chini senior leader rok jotono tongbaio, tei chwng jotono thansa khe chwng tabuk jotoni nok brum brum no hamnai. Bwskang 2023 o chongbario jeske bono Bubagrano kwplai khlainani bagwi. Bo bwswk jora sogwi chwng phung hai kheno chwng ongkhorlaio. Satung hinya, watwi hinya chwng waisa masa, waisa masa kheno chwng joto bisio no chwng habwi tongo, omo hai kheno chwng. Tamni mung khe? Ani mung Sahil Debbarma. Tamo por tongjak nwng khe? YTF Block President Sotro Gulagati. Hambai, chwngno logi rwmani bagwi. Hwnkhe chwng oro YTF bai songchakjak, chini Sotro Gulagati Assembly ni, chwng miya ni simi no chwng door to door program chwng hablaikha. Hwnkhe chwng puila o no chwng salaijak. Chini je 15 ta bisi tongmani je Sotro Assembly o, chwng omo jotoni nogo no chwng door to door campaign khlaiwi Bubagrani kok no chwng pinnai thangsa mari no. Chwng bahai khe chwng 2023 o Bubagra no, Bubagrani imang no chwng bahai khe mukthang khlai man. Chwng abono chwng tabuk nogo nogo thangwi kok piri tongo. Hwnkhe abo bagwi no chwng joto jaga no chwng je nogo nogo hapkha. Chwng ah jaga no chwng sara mankha je bebak no nogo nogo Bubagra, kami kami bebak Bubagra, tabuk sana se kok kwrwi khe abo. Hwnkhe abo bagwi no chwng nokni media through tei chwng kobokna muchungo je tabuk kisa ongso borok phaiya tongkho, borok bo phaidi, chini logi phaidi, Bubagra no phan rw phaidi. Hwnkhe karon chwng sai mano je thangsa hwnkhe se, thangsa hwnkhe se chwng chini je manthaino chwng manai. Hwnkhe chwng jodi thangsa kwrwi khe chini manthaino chwng manglak, chwng abo hai nukjago ta. Hwnkhe abo bagwi no ang kobokna muchungo je tabukbo thangsa mario phaiyakho, phaidi, chwng bai baksa phaidi. Hwnkhe bongno bo chwng welcome khlaio. Hwnkhe Bubagrano logi ridi, Bubagrani imangno chwng mukthang khlailai, hambai. Dani sinimung? Ani bumung kha Joton Debbarma, hwnkhe ang Takarjala Political District YTF ni working president. Hambai. Hambai.